Halo teman-teman, kembali lagi di channel Google Official. Di video kali ini saya tidak akan berbagi tips atau tutorial, melainkan saya akan mengunboxing sebuah paketan yang baru datang tadi sore ya. Paketan ini berisi kunci kontak Satria FU. Berhubung Satria FU saya kunci kontaknya sudah rusak, jadi saya mengganti dengan yang model terbaru ya, yang model magnet gitu. Ini paketannya yang akan kita unboxing. Oke, untuk videonya jangan lupa teman-teman bantu like, comment, and subscribe ya, dan juga bantu follow Instagram saya, akan saya cantumkan di sini ya, Teguh Motret, dan satu lagi Instagram untuk jual beli perlengkapan kamera, yaitu perlengkapan kamera namanya, dan juga Facebook saya Teguh Rahmat. Oke teman-teman, biar tidak berlama-lama kita akan mulai unboxing ya. Oke teman-teman, kalau gitu kita unboxing ya. Paketannya sama packingnya sangat bagus ya, pakai bubble wrap gitu. Saya juga belum tahu sih apa saja kelengkapannya. Saya membelinya di salah satu marketplace Shopee ya. Kalau teman-teman berminat, nanti saya akan cantumkan linknya di deskripsi. Harganya cukup terjangkau. Saya membelinya kalau tidak salah 165 ribuan gitu lah, tambah ongkir 16.000. Pokoknya nanti saya cantumkan, jadi teman-teman bisa tahulah berapa ya. Oke, ini dia ya. Kita buka dulu ya. Nah, ini kunci kontaknya. Isi dalam boxnya kita mendapatkan dua buah kunci, ya, satu untuk cadangan kita. Satu lagi kita mendapatkan kunci kontak untuk bagian belakang ya, untuk jok. Bisa teman-teman lihat, ini PNP ya, langsung bisa dicolokkan. Nah, ini kunci kontak utamanya yang magnet ya. Nah, itu bisa teman-teman lihat di sini. Ini switchnya ya, katanya di sini switchnya cocok, langsung bisa buka, langsung pasang, dan langsung berfungsi. Ini saya coba dulu kunci kontaknya ya. Oke, bekerja dengan baik ya. Di sini kita juga bisa, kunci kontak ini bisa mengunci stang juga. Ini bisa teman-teman lihat, kalau saya yang kunci ya, itu yang keluar itu ya. Nah, ini. Oke, kalau gitu kita coba nutup ya. Kita coba tutup, apakah berfungsi. Oke, berfungsi teman-teman. Bisa teman-teman lihat ya, buka tutup, buka tutup.
Oke teman-teman, isi paketnya hanya ini saja ya. Kalau begitu next saya akan buatkan video cara memasang ke motornya langsung ya. Ini hanya unboxing, semoga bermanfaat. Kalau ada teman-teman mau bertanya silahkan tinggalkan komentar di kolom box ya. Oke teman-teman, terima kasih. Salam.